Tazadan salıngan böbek jaylardan usunamız. Böbe jaylardan usunamız. Jaqsı salıngan, hemme jaqlama kolaylı kılıp islengen üylerden biri. 6 sotiktan artıqlau maydanına iye 3 kanalı üy satıladı. 24 kişi rayon Dostlar degen bir kafe bar. Aldıngı nomer 1 samsa, Mir Köpür samsadan ötken jerde. Tursunbay Eşanov köşesi boyundan kirip gelinedi. 620 milyon kaytamız kelisemiz degen baqa aytılgan. Bir qarap körip baqasın beresizler. Üydü arzanlau satıp jiberu da mümkün. Bul keyingi alatuğun üyinin kanşeli arzan aluuna baylanıslı. Sonun uşun bimalel sizge kımbat esilgen bolsun, arzan esilgen bolsun. Saudalasıp özüñiziñ nomerleriñizdi üy iyesine жазып қалуын, қандай қаншаға алалатығыңызды бір белгілеп қойсаңыз бола береді. Тазалық бонусындай кең үлкен болады. Бір ғана төбе потолок ісленбеген екен, басқа жағына кәп сөз болуы мүмкін емес. Үш бөлме қалай жайғастырылған, міне, осы жерден көрсеңіз болады. Кіші холл болады, таза ремонтта тұрған үй. Университетке жақын жерлер болады. Тұрсынбай Ешанов деген көше, бұл Las Vegas'ке баратын көше болып есапланады. Осындай бір жатақхана болады. Тазажай бәрібір тазажай ескісіне қарағанда сәл қымбатлау болады демесеңіздер. Әлажі болса тазасына ұрынғаныңыз мақұл бола береді. Мейманханасы осындай жақсы кең мейманханасы бар үйлердің бірі осы үй болады ма? Бұл тарепте де және бір жатақхана болады жақсы өлшемде. 91 кодыменен 302 11 18 номеріне байланысу арқалы сіз сондай жақсы орындағы өзгеше үйді сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Видеоны соңына шекем көргеніңіз үшін лайк, комментарий, подпискалар үшін біз сізге мінедаршылық білдіреміз. Кейінгі видео постларда көріскенше сау саламат болыңыздар.